Ha? Hana nyang ibloe inoe bak droe na tadi bak lôn. Jadi lôn droe nyoe kujak kan mantong dalam taraf ya peuingat gohlom peunegakkan huköm. Apa peunegakkan huköm tu ka kumé goe-goe. Ha. Nyoe uroe nyoe peurintah presiden ngon peurintah Mualem lôn jak keunoe. Ha, memang uroe nyoe tugaih kamoe meupeuseujahtera rakyat. Ha, jadi leumeh tuléh droe hana peugah lé bak kamoe. Kamoe ka trép that sikula lam uroe nyoe. Ha. Jadi meuli uroe nyoe neucit meujanji padub jeuet neupeubloe pupuk. Nyang ka u likot bèk neulop lé buku. Ha. Nyang uroe nyoe neucit meujanji ngon lôn demi Allah, demi Rasulullah. Padub supaya droe bèk geutot lam apui neuraka dan kamoe pih bèk geutot lam apui neuraka. Padub jeuet neupeubloe pupuk keu rakyat. Nyan kiban nyoe nyan cit hai meutan huköm. Sama kiban. Nyoe rahsia umum droe nyoe. Nyan dan droe ateueh droe soe nyang pajoh droe nyoe catat jok lumbôi bak lôn. Bak lôn proses lôn nyang drop awaknyan. Dah na galak awak pajoh droe, droe mita peue taré. Nyang awak rayeuk jih keuneuk pajoh. Ha. Maka jih berarti awak droe ada kerjasama yang baik ya. Dalam hal peungeut rakyat kerjasama awak droe. Ha? Lagi mana peungeut lé yue peubloe pupuk lé negara 115, apa nyang peubloe 120. Sama-sama, sama-sama neupeungeut rakyat. Kiban. Dah izin droe lé keunoe. Ha? Oh, na tiboh lam droe, tu boh droe. Droe saja. Ha?